Halo semua, apa kabar teman-teman semuanya? Jumpa lagi bersama saya Andri dari Lifehouse Bali. Apa kabar teman-teman? Yes, dan hari ini hari Minggu yang luar biasa. Saya yakin percaya Tuhan selalu beserta dengan kita. Oleh karena itu mari kita datang ke hadirat Tuhan, kita memuji Tuhan bersama-sama. Saya yakin percaya saat kita memuji Tuhan, Tuhan bersama-sama dengan kita teman-teman. Amin. Yes. Jadi ayo ajak teman-temannya yang lain. Mumpung kita baru saja memulai dan kita akan memulai dengan puji-pujian kepada Tuhan Yesus teman-teman. Oke, langsung aja kita memuji Tuhan bersama-sama. Come on. Wow, luar biasa puji-pujian. Bagaimana? Semua diberkati, saya sangat diberkati. Saya ingin mengajak kita semua untuk berdoa bersama-sama di akhir minggu ini teman-teman. Mari kita andalkan Tuhan, kita terus bersama dengan Tuhan teman-teman. Amin. Dan yuk kita berdoa bersama-sama. Tuhan Yesus, terima kasih Kau baik dalam hidup kami. Kami percaya, kami belajar tentang
penyertaan-Mu, Roh Kudus yang selalu menolong kami. Dan saat ini kami sangat yakin Tuhan bahwa Engkau ada bersama dengan kami untuk menolong kami, Tuhan Yesus. Terima kasih, berkati kami semuanya. Dan saat ini juga kami mau mendengarkan firman-Mu, kami mau memuji Engkau. Biarlah semua yang kami kerjakan ini, Tuhan, boleh Engkau yang beracara dalam hidup kami, Tuhan Yesus. Terima kasih, di dalam nama-Mu kami sudah berdoa, amin. Yes, mari kita lanjut memuji Tuhan, teman-teman. Come on. Miles away, waste this life in 1,000 ways. There's nowhere I'm going that would be too far from your grace. Even when I'm feeling ashamed, there's nothing that can make you change. You'll always be waiting, ready to take me back again, surrendering to your power. I can't live without you, God. I know you are faithful, I know you are able. Worthy is your name. I once was lost, but now I'm found again. I know you are faithful, I know you are able to change me from the inside. And if one is lost on the way, you won't rest till you find him safe. You are always longing for everyone to be saved. Now my heart is reaching out. You'll always be the one I want. For all my days
Yes, kita sudah memuji Tuhan. Sekarang saatnya kita mau memberikan persembahan kita. Siap untuk memberi persembahan? Kita baca dulu ayat untuk menguatkan kita teman-teman. Amin. Dari Keluaran 35 ayat yang kelima dikatakan, kumpulkanlah persembahan bagi Tuhan yang akan digunakan untuk mengerjakan kemahnya. Hendaklah setiap orang yang tergerak hatinya membawa persembahan kepada Tuhan berupa emas, perak, perunggu. Yes, jadi ayo teman-teman, saya percaya teman-teman bahwa Tuhan menggerakkan hati setiap kita untuk kita bisa membangun kemahnya Tuhan, untuk kita bisa membangun gerejanya Tuhan teman-teman. Jadi ayo buka hati kita, rasakan bahwa Tuhan menggerakkan hati kita teman-teman untuk memberikan persepuluhan kita, untuk mengembalikan memberikan persembahan kita teman-teman. Amin. Dan ayo lakukan ini dari hati kita teman-teman. Yes, mari kita berdoa terlebih dahulu. Tuhan Yesus, Kau baik dalam hidup kami. Terima kasih. Kami diberkati oleh karena firman-Mu. Kami diberkati oleh Engkau yang selalu memang memberkati hidup kami Tuhan. Dan saat ini kami mau memberi, karena kami percaya apa yang kami lakukan ini Tuhan memberkati banyak orang. Terima kasih. Di dalam nama-Mu kami berdoa. Amin. Yes, cara untuk memberi teman-teman bisa lihat di layar kaca. Pastikan kalian memberikan dengan senang hati teman-teman. Dan kita di bulan ini juga ada Heart for the House. Buat teman-teman semuanya yang ingin memberi untuk rumah Tuhan ini, Life House ini teman-teman. Kalau kalian ingin menabur lebih, silahkan berikan. Dan bisa dikasih petunjuk Heart for the House teman-teman, supaya kami tahu bahwa yes, ini untuk pembangunan rumah Tuhan teman-teman. Oke, itu dia persembahan kita, berikan dengan senang hati teman-teman. Yes, dan sekarang saatnya kita mau mendengarkan firman Tuhan. Semuanya semangat, semuanya siap. Siapkan catatan kalian, siapkan hati kita, dan kita mau mendengarkan firman Tuhan bersama-sama. Come on! はい、皆さん、メッセージへようこそ。 Hey everybody, welcome to the message. で、今日も神様の言葉をみんなとシェアできることにワクワクしてます。 I'm excited to be able to share today's word with you all. 助けと Monty モンティです。 Sasuke and Monty here. 今月は聖霊の力シリーズです。 Hey, and this month we've been talking about the power of the Holy Spirit. そして今日がシリーズ最後です。 And this is the end, the final one in the series. ね、他 YouTube で他のこのシリーズのメッセージが見れるので、まだ見てないものがあればぜひ受け取ってほしいです。 And if you haven't seen any of the other messages, you can always see them on YouTube, so make sure you check out the others as well. 今日のメッセージのタイトルは But today's message title 聖霊に満たされた時に何が起きるのということです。 is What happens when you are filled with the Holy Spirit. それは適切な時に適切なことが成し遂げられるということです。 That means you are now able to accomplish the right thing at the right time. ね、聖霊ってどういう存在なのか。 So what is the Holy Spirit? ね、ヨハネの14の26を見ていきましょう。 Let's have a look at John 14:26. しかし助けて慰める者、代弁者、取りなす者、カウンセラー、力づける者、そばにいる者である私の名によって父に送られる聖霊がすべてのことをあなたに教えてくれます。そして私がすでにあなたに伝えていることをあなたに思い起こさせてくれるのです。 But the helper, comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener, standby, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things, and he will help you remember everything that I have told you. で、ここにいろいろ書いてあったけど、 So there was a lot in that, つまり聖霊はあなたを助けてくれる存在です。 but basically the Holy Spirit is our helper すべての状況で、 in all situations, すべてのことについて、 in all things. 聖霊はあなたを助けてくれるんです。 The Holy Spirit wants to help us. 聖書によると、俺たちがイエスを信じた時に聖霊が内側に進んでくれます。 And when we believe in Jesus, the Bible talks about how the Holy Spirit comes and lives inside of us. それは一度であり、そして永遠です。 And that happens once and for all. でも同時に聖霊に満たされるということも聖書に書いてあります。 But we also have instances in the Bible where it talks about being filled with the Holy Spirit. これは一度だけじゃなくて何度でも起きるものです。 And that's not a one-time thing, it happens over and over. で、聖書の人の働きを読むと何度も弟子たちが聖霊に満たされるところが記されてます。 And if you read Acts, you would see so many times how the believers and disciples were filled with the Holy Spirit. うちに聖霊が住んでて、 And I was like, wait, but I had the Holy Spirit living in で me. も聖霊に満たされる。 But then I'm filled by the Holy Spirit? ね、つまり俺たちはこういうふうに言うことができます。 So we could say it like this. で、人間の体は水が内側にありますね。
You know, in the human body, we have water inside of us. でも同時に生活してる時にシャワーを浴びたり水を飲んだりと水を受け取ることもありますね。 But as we go through our daily lives, you may take a shower or drink some water. でそれと同じなんです。 It's like that. 聖霊はあなたのうちに住んでいて、 The Holy Spirit lives within us. そしてね、適切な時にいつも聖霊はあなたを満たしてくれるということです。 And it talks about how at the right time, the Holy Spirit will help us. だからこそ俺たちは聖霊にオープンである必要があります。 So that's why we need to be open to the guidance of the Holy Spirit. でそして聖霊に満たしてもらえるように求め続けるんです。 And we need to be asking and believing that the Holy Spirit will be continually filling us. じゃあこの聖書のストーリーを通して聖霊に満たされた時に何が起きるのか見ていきたいと思います。 So today I want to look at a story, and through the story, see how the Holy Spirit helps us. ね、使徒の4章のストーリーです。 So it's a story in Acts chapter 4. でそれまでの背景を話すと、 But the background up until this point, ね、イエスが、復活した後、ペテロと、ヨハネが、このねもう町にもう出て行って、 and so after Jesus had risen from the dead and had ascended, we see the scene where Peter and John go into the city, でそこで足の歩けない人をイエスの名によって癒しました。 and in the name of Jesus, they healed this man who was not able to walk. でその男は立ち上がってもうジャンプして神様を賛美して、 And this man who wasn't able to walk was now jumping around, praising God. でそれを見ていた多くの人たちが神様の奇跡を目撃して、 And all the people around witnessed the miracle, でそしてみんながイエスを信じる決断をしたんです。 and everyone around decided to believe in Jesus. でそこにイエスのことが嫌いな人たちが来て、ペテロとヨハネを逮捕します。 But then those who didn't like Jesus, they came along and they actually arrested Peter and John. でその翌日についてが4章の5節からです。 And so this is the following day we see pick up in the story in Acts 4. で翌日、権力者たち、長老たち、そして掟の学者たちがエルサレムに集まっていた。 The next day, the Jewish rulers, the older Jewish leaders, and the teachers of the law met in Jerusalem. 大祭司アンナス、カヤパ、ヨハネ、アレキサンダルもそこにいた。大祭司の家族みんながそこにいたのだ。 Annas the high priest, Caiaphas, John, and Alexander were there. Everyone from the high priest family was there. ね、彼らはペテロとヨハネをそこにいるみんなの前に立たせた。そして彼らは2人に何度も質問した。どうやって足の不自由だったこの男を治したんだ。何の力を使った。誰の権によってこれをしたんだ。 They made Peter and John stand before all the people and they asked them over and over, "How did you make this crippled man well? What power did you use? By whose authority did you do this?" ね、これは彼らはね、ペテロとヨハネは正しいことをしたのにもかかわらず、 And so even though Peter and John did the right thing, それによってその男はね、喜び、家族も喜び、周りの人も喜んでるのに、 and it caused joy for the man, his family, for the people surrounding, ね、それを大嫌いな人たちはそれを責め立てたんです。 the people that hated Jesus now found a chance to accuse these し men. かも国を代表する指導者や、ね、有名な人たちも集まってそこでペテロとヨハネを追及してるんです。 And they had these high-level people in society, big hitters, and they're there in front of John and Peter. ね、それをね、想像したらすごく怖くなる瞬間だと思います。 And I think if you were there in that moment, I feel like you'd be afraid. ね、それに質問をたくさんされてどうしよう、なんて答えればいいか分かんないという状況になると思います。 It's like a situation where you got all these questions coming at you, bam, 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 and like, wow, what do I say? How do I respond? ね、そこであることが起きたんです。 But in that moment, something amazing happens. 8節 Verse 8. するとペテロが聖霊に満たされて彼らに言った。And then Peter was filled with the Holy Spirit and said to them, ね、ここで見えますね。聖霊に満たされたんです。 right? We see it. He was filled with the Holy Spirit. 聖霊の存在が必要な時に、 In the time where you need the Holy 神 Spirit, 様の助けが必要な時に、 when you need God's help, 彼らは聖霊に満たされたんです。 then he was filled with God's そ help. して彼の口から出た言葉はこれです。 And this is the words that came out of his mouth. 国民の指導者並びに長老の皆さん、 He said, rulers of the people and you older leaders. 本日私たちが取り調べを受けているのは足の不自由な男を助けるために私たちが何をしたのかについてでしょうか。何がその男を完治させたのかについてでしょうか。 Are you questioning us today about what we did to help this crippled man? Are you asking us what made him well? ね、そしてペテロはそこでもう大胆に話し始めるんです。 And Peter begins to speak boldly in front of all these people. そしてついに力ずつこう言うんです。 And then he says with power, 12節 verse 12, 人を救うことができるのはイエスしかいません。イエスの名前こそが救いをもたらすために与えられたこの世の唯一の力です。彼を通して私たちは救われなければなりません。 Jesus
is the only one who can save people. His name is the only power in the world that has been given to save anyone. We must be saved through him. これを聞いているあなたに言いたい。 And I want to say to you listening today あなたを救うことができるのはイエスです。 that only Jesus can save you. あなたを癒すことができるのはイエスです。 Only Jesus can heal you. この世にある全てを使っても、そのあなたを救うことはできません。 And you can try everything else in the world, but it still wouldn't be able to save イエ you. スが十字架にかかってくれたおかげで、 Jesus, when he died on the cross, 俺たちの罪は許されるんです。 he forgave all of our sins. イエスが3日目に復活したことによって、 And by him raising again 3 days later, それを信じる俺たちは神様の目から見て正しいものとされるんです。 when we believe in what Jesus did, then we have been made right in the eyes of God. 今その場で今イエスを拍手。 So right now, why don't we give God a praise? イエスありがとうって。 Thank you, Jesus. それは全てイエスのおかげなんです。 It's all because of Jesus. そして13節。 So verse 13 says, ね、権力者たちはペテロとヨハネが特別なトレーニングや教育を受けてないことを知っていましたが、臆することなく話している彼らのその姿を見た。だからこそ権力者たちは驚いたのだ。その時ペテロとヨハネがイエスと共にいたことに彼らは気づいた。says the Jewish leaders understood that Peter and John had no special training or education, but they also saw that they were not afraid to speak, so the leaders were amazed. They also realized that Peter and John had been with Jesus. そして癒された男も人たちと共にそこに立っているのも見えた。彼らには返す言葉などなかった。They saw the crippled man standing there beside the apostles. They saw that he was healed, so they could not say anything against the apostles. ペテロは聖霊に満たされて大胆に語ったんです。Peter was filled with the Holy Spirit and he was able to speak boldly. ね、普通に考えたら恐ろしく感じてしまう状況の中で、 If you think about it, this was a terrifying situation to be in. これからどうなっちゃうんだろうという心配がありそうな中で、 There would have been the worry of what's going to happen to me next. 聖霊に満たされて大胆に証ししたんです。 But Peter was filled with the Holy Spirit and he was boldly able to speak. そして責める者はもう返す言葉がなかったんです。 And the accusers had no words left. このストーリーすごいですよね。 This is an amazing story. 聖霊に満たされた時にこのようなことが起きるってことです。 And this is what it looks like when we are filled with the Holy Spirit. でもペテロすごい人なんでしょって思うかもしれない。 But you might be thinking, wait, Peter, he's one of the special people, right? ペテロだってすごいじゃん、もうものすごいリーダーなんでしょ。 Like he was one of those amazing leaders. He's one of those top dudes. ね、聖書を読んでみるとみんなペテロどういう人か分かるはずです。 But when we read the Bible, we actually get to know who Peter was. もともとのペテロは適切じゃない時に適切じゃないことを言ってしまう人間です。 Because we understand from reading the Bible that when we see Peter before, he was the guy that always said the wrong thing at the wrong time. 俺たちのような人間です。 Just like us. 俺もそうだし、 Like me. あなたもそうかもしれない。 Maybe like you. ね、それ例えばこうです。 So like this. イエスがこれから私は死ななければならないと言った時に、 For example, Jesus says, I must go and die. ね、そしてペテロは言うんです。 And Peter says, いや、あなたは死にません、死にませんって。 and Peter's like, no, not you. そしてイエスの答えは、 And Jesus' response, 下がれサタンです。 get behind me, Satan. でそしてイエスが弟子たちの足を洗う時には、 And then there was another instance where Jesus was washing the disciples' feet. 他の弟子たちがイエスに足を洗ってもらっているのに、 So the other disciples, they're like, okay, thank you, Jesus. ペテロはこう言うんです。 But Peter, いや、あなたに足を洗ってもらうのはできませんって。 he says, I will not let you wash my feet. そしてイエスはこの私は足を洗わなきゃいけないって言うんです。 And Jesus says, no, Peter, you don't understand. I need to do this. でそしたら、じゃあ足じゃなくて頭も全部洗ってくださいって。 Then Peter's like, all right, not just my feet, then all of me from my head down. で少し遠慮がちかと思ったら、 And then, if he was holding back a bit, でそしたらどんどんもっとやってくださいってなるんです。 then all of a sudden he goes from that to like, well, then give me everything. ね、そしてそれがペテロのそのような人間がペテロです。 This is the kind of guy that Peter was. そしてペテロは最も大胆さが必要だった時に最も恐れてしまった人なんです。 And Peter, in the times where he needed boldness the most, was when he was the most afraid. 十字架にかかる前の夜、 The night before Jesus was put on the cross. 他の弟子たちはイエスが逮捕された後に逃げてしまって、 After Jesus was arrested, all of the other disciples had run away. ね、ペテロはイエスの裁判がかけられている場所までそこについていったんです。 But Peter followed behind to where the judging of Jesus would happen. でもそこで他の人たちがペテロ、イエスの友達だろうって言った時に、 And when other people recognized him and said, hey, aren't you Jesus' friend? 大胆さが必要だった時に、 In the moment where he needed boldness the most, 彼は3回イエスを否定したんです。 he denied Jesus 3 times. それがペテロです。 This is who Peter is. 俺たちのように弱い人間なんです。 He's a human, he's weak just like all of us.
でもイエスは復活した後にペテロに会って彼を癒してくれましたね。 But Jesus, after he rose again, he met with Peter. He restored him. で彼はまた立ち上がって今この場にいるんです。 And now he's standing up and he's in this position. でもここで見れるように聖霊に満たされたペテロはもう違ったんです。 But as we can all see, Peter, now filled with the Holy Spirit, is a completely different person. あなたがどれだけ自分は弱いと思ったとしても、 No matter how weak you may perceive yourself to be, 自分はペテロとか他の人のようになれないと思ったとしても、 no matter how much you may think that you can't live up to other people, be like these other great people, 聖霊に満たされる時に何かが変わるんです。 when we are filled with the Holy Spirit, something changes. 聖霊の存在があなたの人生の今この瞬間にある時に、 When we are filled with the Holy Spirit in this moment, in this place, 今まではできなかったことができるんです。 things that we weren't able to do, we're now able to do. ね、それつまりどういうことかというと、 So what are we talking about? ね、一つ目のポイント。 The second thing ね、聖霊に満たされる時、適切な時に適切な大胆さが与えられるんです。 is that at the right boldness will be received at the right time. 人生には勇気が必要な時あります。 There's going to be times in life where you need courage. ね、人生には大胆さが必要な時があります。 Times where you need to be bold. 正しいことのために立ち上がるべき時があるんです。 Times where you need to stand up for what is right. ね、あなたの家族や友達に信仰を否定されてしまった時や、 Even those moments where friends and family might be rejecting your belief, 職場で何か嘘をつかなきゃいけないようなプレッシャーを感じる時とか、 or at the workplace where you feel pressure to lie, ね、友達の前、学校の友達の前で何か本当の自分とは違う自分にならなきゃと思ってしまう時や、 or maybe at school or university you feel like you need to put on a show and pretend that you're someone that you're not. あなたには聖霊の大胆さが必要なんです。 We need the boldness that comes from the Holy そ Spirit. して聖霊に満たされる時にその大胆さが与えられます。 And when we are filled with the Holy Spirit, we can receive that. 使徒の1の8にこうあります。 It says in Acts 1:8, 聖霊があなた方に下る時、あなた方は大きな力を受け、エルサレムからユダヤ全土、そしてサマリアから地の果てまで私の死と復活を伝える証人となります。 But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. And you will be my witnesses, telling people about me everywhere in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. 今心で受け取ってください。 I want you to receive this in your heart. 聖霊に満たされる時に That when we receive the Holy あな Spirit, たは力を受け取るんです。 then you receive power. 必要な力が与えられるん The です。 power for the right time. ね、その大胆さっていうものは And that boldness 恐れを感じないってわけじゃないんです。 doesn't mean that we no longer feel fear. アンブローズ・レッドムーンという作家はこう言いました。 There was a scholar named Ambrose Redmoon. 勇気とは恐れがないことではなく、恐れを感じながらも前に進むことである。 He said, courage is not the absence of fear, but courage is moving forward while you're still afraid. だからこそ今恐れを感じていたとしても、 So even if you feel afraid, あなたは大胆さを持って前に進むことができるんです。 with boldness that comes from God, we are still able to move forward. それは昔のペテロの無茶な大胆さじゃなくて、 And we're not talking about the non-helpful boldness that Peter used to have. 何かそのもうなんかよくわかんないけど言っちゃえっていう大胆さじゃなくて、 It's not like that, well, I don't understand, but let's go. It's not that. ね、そのなんか知恵のない大胆さじゃないんです。 We're not talking about a wisdom-less boldness. 今適切な時に正しいことのするための大胆さです。 We're talking about right now, in order for you to do the right thing, the boldness that you need for 今 that. あなたそれ必要ですか？ Do you need it? じゃあ聖霊の満たしが必要です。 Then you need the Holy Spirit. ね、聖霊に満たされてください。 We need to be filled by the Holy 聖霊 Spirit. に満たしてもらってください。 I hope that you are filled by the Holy ね、 Spirit. 聖霊に頑張って満たされるんじゃないんです。 Not trying my hardest to get filled. 満たしてもらうんです。 Allowing God to fill us. そして大胆さを持てるんです。 And then you can experience that boldness. そして聖霊に満たされる時に適切な時に適切な言葉が与えられるんです。 And then the next thing we want to say is at the right word at the right time. ね、何かを言いたいけど何か言うべきことが分かんない時あると思います。 You know, there's times where we want to say something, but we don't know the words to say. もしくは言うべきじゃないのに何かを言ってしまう時があると思います。 Or times where we shouldn't say anything, but we end up saying something. ね、自分の心が何か人間的な思いで満たされる時に俺たちの口からは適切じゃない時に適切な言葉が出てしまいます。 You know, when our heart is filled with these human thoughts, these human desires and motivations, then a lot of times we can say the wrong thing at the wrong time. 例えばね、奥さん旦那さんとの会話の中でも So, for example, in a conversation between a husband and a wife, なんでそれやってくれなかったのとか and someone says, "Why didn't you do that? なんでそれねちょっともっと早くやってくれなかったの Or why didn't you do that sooner?" ね、俺はそれ
痛い目あったことあります。 And I have experienced something like もう this. 自分が言った瞬間に戻ってきてって思うことがありますね。 You know, those moments where you say something and you immediately want to just press backspace and recall it. でもある時この朝教会に行く時に家族で運転してる時ある体験をしたことあります。 And there was this one time I remember as I was getting ready in the morning, getting the family in the car. なんか朝から何もうまくいかなくて、 And, you know, it's one of those mornings when nothing right went. ね、もう子供着替えてくれないしご飯食べてくれないしみたいな。You know, we couldn't get the kids changed or eating the food in time. もう早く行かないと遅れちゃうっていうような感じで And I was like, we have to go now or we're gonna be late. でそういう時大体適切じゃない時に適切じゃないことを言ってしまうんです。 And in those moments are usually the moments that we say the wrong thing at the wrong time. で俺もなんかぐちぐちなんか朝からダメだなみたいなこんな感じで、 And I was kind of like grumbling, like, oh, this is a terrible morning. ね、そして車の雰囲気も良くない感じで、 And then everyone in the car was just like a bad atmosphere. である信号で止まった時に And as I came to a stoplight, 心の中で小さな声がしたんです。 I felt this small voice in my heart 切り替えなさいって。 say, you gotta switch it up. でその瞬間に聖霊助けてってなったんです。 And so in that moment, I prayed, I said, help. ね、今変わりたい、変わるって。 Like, help me to change. でその瞬間に俺の口から出てきた言葉は、 And then the next words that came out of my mouth よし今日期待しようって。 it was like, all right, let's expect great ね、 things 今 for 日今から today. 教会に行くから。 We're gonna go to church today. でその瞬間に雰囲気がファッと明るくなったんです。 And then the atmosphere changed immediately. なんかあの体験が忘れられないんです。 And I'll never forget that experience. なんかその瞬間にこう俺の内側から人間的な思いじゃなくて聖霊の存在を感じたんです。 Because it wasn't like a human thought or a human desire that came from me. It was from the Holy なん Spirit. か自分の力で態度を変えるには難しかったのに、 Because it was difficult for me on my own strength to change my own なん attitude. か自分の力ではその自分の口から出る言葉を選べづらかったのに、 With my own strength, I wasn't able to choose the right words. その時に適切な力を体験したんです。 But in that moment, I experienced the right thing. そしてそれが口から出ることができたんです。 And that Holy Spirit power helped me say the right thing. で聖霊はいつでもどんな状況でもあなたを助けてくれるんです。 The Holy Spirit always and anywhere wants to help you. あなたの言葉さえも助けてくれるんです。 Even the words that we speak. マタイの10の20にこうあります。 It says in Matthew 10:20. 釈明するのはあなた方ではありません。あなた方の天の父の御霊聖霊があなた方の口を通して語ってくださるのです。 For it is not you who will be speaking, it will be the Spirit of your Father speaking through you. ぜひ聖霊に満たされていきましょう。 Let's be filled by the Holy そ Spirit. したらあなたの口から出る言葉は絶対に変わります。 And then I believe the words that come out of our mouth will be different. あなたの口から出る言葉は命を与える口になります。 Then our mouths will be mouths that bring life. ね、何かその、ね、信玄にも書いてあるのはもうあなたの舌で死と生が決まるって。 And it talks about in Proverbs how our tongue has the power to bring life or death. ね、聖霊の力に満たされるときにあなたの口からは命が溢れ出るんです。 So when we are filled by the Holy Spirit, then we are able to bring life. ね、ペテロは聖霊に満たされて大胆に命を語ったんです。 Peter, filled by the Holy Spirit, was able to speak life, 救うことができるのはイエスだけだ。saying only Jesus can save. ね、それは素晴らしいですよね。 That's amazing, right? 適切な教育を受けてなかったのに Even though he didn't receive the proper education, 聖霊の力によって正しいことを語ったんです。 by the Holy Spirit's power, he was able to say the right thing. そして3つ目は The third thing I want to say 聖霊に満たされるときには is that when we are filled by the Holy Spirit, 超自然的な平安がそこにあるということです。 then we can experience supernatural peace. その平安という状態は And that peace その場で適切なことをするためにあなたを助けてくれます。 will help us do the right thing at the right time. ヨハネの14の27でイエスがこう言っています。 Jesus says in John 14:27, あなた方に贈り物をあげましょう。あなた方の思いと心を安らかにすること、それが私の贈り物です。私が与える平安はこの世の儚い平安とは比べ物になりません。だからどんな時にもおろおろしたり恐れたりしてはいけません。 Jesus says, I am leaving you with a gift, peace of mind and heart. And the peace I give is a gift the world cannot give. So don't be troubled or afraid. ね、別の訳ではこのような表現です。 In a different translation, it expresses like this. 私があなたにすでに与えている平安は、 He says, the peace that I already give you. ね、つまり平安はすでにあなたに備えられているんです。 Basically saying, God has already given us peace. でも時には俺たちはその平安を感じられない時があります。 But you know what? There's times where it feels like we can't feel God's peace. 恐れを感じてしまったりとか Or we feel fear. 心配してしまったりとか、 Or when we have worries. ね、どうしようというふうにイライラしてしまったりとか。 When we're frustrated and we don't know what to do. でも聖霊に満たされる時はいつも But when we're filled with the Holy Spirit, 平安があるんです。 there is peace. それはイエスの与える平安です。 And this is the peace that comes from God. ね、漫画とかアニメでは、So, you know, in a manga or anime,
何か問題が発生するとキャラクターに汗マークが出てきます。 Usually when there's a problem or something bad is happening, then you see the characters and they all have this little sweat drop on their face. いやどうしようこの状況どうやって打開すんだ They're like, what are we gonna do? どうしようってなった時に And when they're like, we don't know. 大体その状況で一人はこういうキャラクターがいるんです。 Usually in this chaos moment, there's this one character that appears. こうやって指を組んで They're kind of sitting there like this, ちょっと下を向いて looking down. 目元もちょっと影で顔が見えなくて You can't really see their face because there's shadows 汗マークがないんです。 and they have no sweat mark. そしてその状態の中で And in that, その人だけが答えを持っているような and that guy in that situation usually has the answer. そういうキャラクターこそが本当の力を持ってたりするんです。 That character is usually the most powerful character. 聖霊の平安はこのような平安です。 And this is what it's like when we receive the peace that comes from the Holy Spirit. 意味わかんない状況の中で In a situation that doesn't make sense, あなたはそのような平安を得ることができるんです。 you are able to also have peace that doesn't make sense. で、2人の画家が平安についての絵を依頼された。 There was two artists and they were asked to paint a picture of what peace looks like. ね、平安についての絵を描いてください。 Make a painting illustrating peace. そして1人は湖のもう静かな湖の絵を描いた。 One artist drew this beautiful painting of this lake. もう美しい、もう静けさのある美しい絵です。 It was beautiful, it was serene, it was green. 依頼した人はこう言います。 And the person that drew it, まさに平安の絵ですね。 they said, ah, yes, this is what peace looks like. もう1人の画家はこのような絵を描いたんです。 But then the other artist drew a different picture. もう激しい嵐の絵です。 It was a picture of a violent storm. 平安とは真逆の絵です。 It was the opposite of what we think peace looks like. でもそこには一本の木が立っていて、 But in that painting, there was one tree. そして一つの枝に小さな鳥が止まっている。 And on the tree, there was a branch. And on the branch was a small bird. そして依頼した人はこう言う。 And the one that drew this said, これこそ平安の絵ですね。 ah, this is what true peace looks like. 世の中の与える平安というものは状況が静かな平安です。 The peace that the world describes as peace is where everything is serene, is tranquil, there's no chaos. でも聖霊に満たされる時にある平安というのは、 But the peace that comes from the Holy Spirit たとえ状況が悪く見えたとしても、 is that even if our situation is not peaceful, 状況が嵐のように思えたとしても、 even if it feels like we're in the midst of a storm, その決して動くことない、揺らぐことない木の上で静かに座っている状態です。 then we are able to peacefully sit on its tree on a foundation that doesn't move. それが聖霊があなたに与えてくれる平安です。 This is the peace that comes from the Holy Spirit. ね、聖霊に満たされる時、 So when we're filled, 俺たちは適切な大胆さが与えられます。 then we are given the boldness that we need. そして話すべき言葉が与えられます。 We are given the right words. そして素晴らしい平安が与えられます。 And we are given amazing peace. 俺も人生の中でたくさんそれを体験してきています。 I've experienced this multiple times in my life. ね、それをあなたにも体験してほしい。 And I would love for all of us to experience that. ね、それを通してあなたはもっともっと神様との関係が築かれていくはずです。 And I believe through this, our relationship with God can be strengthened. ね、あなたにできることは2つあります。 There's two things that we can do. 一つは聖霊にオープンであり続けることです。 The first one is to be open to the Holy ね、 Spirit. 聖霊に満たされることを恐れないでください。 To not be afraid of being filled by the Holy Spirit. むしろどんどん求めてみてください。 And instead, we should be asking for more. シンプルに祈れるんです。 That we can pray simply. 聖霊満たして。 God, fill me. 聖霊満たして。 Fill me 今、 now. 私を満たして。 Fill me now. でそしてもう一つは、 Another one 今何か語られているなら、 is that no matter what God is speaking to you 今 now, 神様がジャーナル聖書を通してあなたに語っていることがあるなら、 if God is speaking to you something maybe through your journaling, 今の状況の中で何かが語られているなら、 even in no matter what situation you're in, if God is speaking to you, 一歩踏み出してみてください。 take a step of そ faith. れをしてみてください。 Try. ただ座っている状態じゃなくて、 Don't just stay seated. 語られていることに向かっているときに、 As we move towards what God is speaking to us, 聖霊の存在を大きく感じることがたくさんあります。 then I believe we can experience more of the Holy そ Spirit. れを通して奇跡を体験してほしい。 That we can experience His miracles. ね、それを本当にあなたのために祈ります。 And for that, I pray for で you. 一緒に祈りましょ So why don't we pray now? う。ね、天のお父さん、本当に聖霊という素晴らしい助け手に感謝します。 God, we thank you for the incredible helper, the Holy Spirit that you have given us. ね、この使徒の4章でペテロにあなたを満たして彼が素晴らしいことをしたように、 And just like you filled Peter in Acts chapter 4, 今この時
これを聞いている一人一人にあなたが聖霊を満たしてください。 I pray right now you would fill each and every person listening to this message. 今の状況で正しい大胆さを与えてください。 In their situation, give them the right boldness that they need. 今の状況で正しい言葉を与えてください。 Give them the words that they need. そして今この状況の中で素晴らしい平安で満たしてください。 And I pray you'd fill them with your peace. 今聖霊の満たしを祈り求めま We す。 pray for your Holy Spirit to fill us. イエスの名によって In Jesus' name. みんなで一緒に Everyone said. アーメ Amen ン。最高です。最後に、 Lastly, ね、このメッセージを聞いていてまだイエスを信じる決断をしたことがない人がいれば、 maybe you're hearing this message for the first time and you know you haven't made a decision to believe in Jesus yet. 今あなたにイエスを信じる機会を与えたいです。 I want to give you that opportunity. もしくはイエスを信じたけども離れてしまって、 Or maybe you used to believe in Jesus but you've fallen away. このメッセージを通して今日戻ってきたいなと思った人、 If you want to come back to God today, あなたが知るべきことは all you need to know イエスはあなたを愛しているということで is す。 that Jesus loves you, あなたのために十字架にかかってくれて、 that He died on a cross for you, そして復活してくれて、 and that He rose again, そしてイエスは今生きていて、 that He is alive today, そして王座についてくれているということです。 and He is seated on the throne, そのイエスがあなたと関わりを持ちたいと思ってます。 and He wants a relationship with you. 今俺が今から3秒数えて今って言った時に、 And when I count to 3 and I say now, 今いる場所でイエスを信じるよと言ってみてください。 right now, I ask you to make that decision in your heart to believe in Jesus. よけですか？ Okay? じゃあ数えます。 We're going to count. 1、 1, 2、 2, 3。 3. 今 Now, イエスを信じる決断をしてみて。 why did you make a decision to believe in Jesus? 素晴らしいです。 Come on. あなたのために祈ります。 Let me pray for you. イエス今彼らを満たして、 God, I pray you fill them. 聖霊を与えて、 I pray you give your Holy Spirit 今 to までの全てを許して、 forgive them of all of their sins 今あなたの平安と恵みと将来の希望で満たしてください。 and fill them with your grace and hope and excitement for the future. イエスの名によって祈りま In す。 Jesus' name we pray. アーメン。 Amen. 素晴らしい。 Amen. それでまた次の新しいシリーズで会いましょ All right, we'll see you in the next series. う。またね。 Bye. Yes, luar biasa bagaimana teman-teman. Firman Tuhan luar biasa. Kita semua diberkati, amin. Dan saya sangat diberkati. Itu seri terakhir kita tentang Roh Kudus. Jadi ayo percaya bahwa Roh Kudus selalu bersama dengan kita, teman-teman. Amin. Yes. Oke, teman-teman, kita ingin mengajak kalian untuk mengikuti Lifehouse DNA. Buat teman-teman semuanya yang ingin mengenal gereja Lifehouse semakin dekat, kalian bisa ikutan Lifehouse DNA. Dan saya yakin percaya Lifehouse DNA membantu kita untuk tahu apa yang kita kerjakan di gereja Lifehouse ini, teman-teman. Apa sih nilai-nilai yang kita pegang di gereja ini. Jadi ayo saya ajak kalian semuanya ikutan Lifehouse DNA, teman-teman. Oke, itu dia kebaktian kita, dan teman-teman semuanya juga bisa lihat di Instagram kita, sosial media kita. Kalian bisa lihat banyak kegiatan yang kita miliki. Kalaupun kalian ingin ikut, kita sangat welcome untuk kalian ikutan, teman-teman. Jadi ayo pantengin sosial media kita, teman-teman. Oke, itu aja kebaktian kita, dan saya yakin percaya Tuhan bersama dengan kita, memberkati kita, dan mari kita bersama-sama terus untuk mengingat dan dekat dengan Tuhan Yesus, teman-teman. Oke, sampai jumpa minggu depan. Saya yakin percaya Tuhan selalu bersama dengan kita. Tuhan memberkati kita. Bye-bye.